Mubiashara na musiasa wa kuuma Tharaka Mariu Muchomba na kuria mugongo junthe jwa Meru bagwate mbaru Professor Kithure Kindiki ta munini wa rais kenda akethirwa na kagita gakega ga kugwatithania mugongo. Ariuga bo ta asiasa bageta na mbere kugwata mbaru Rais Ruto na munini wawe kenda gwitikiria, kenda gutigira ni bakuingia mawirane jaria bekire Akenya jegie witi na mbere. Mariitwa mbitawa Muchomba wa Marigu, kuuma Tharaka Nithi County, Tharaka Constituency, Meru in large, na ni ugu ndi mwanabiashara na ndi mutongoria kiri Meru community, na ndutaga biashara nthiguru mwanya mwanya na kinya uku Kenya. Na congratulations Professor Kithure Kindiki, na thank you so much President William Ruto, nontu bwa kwona mwana wetu naagirite gutongeria Kenya. Na itukuromba turi antu ba Meru na the big country, tugwatire Professor Kithure Kindiki, the current Deputy President of the Republic of Kenya, nontu kuuma wira cia Kithure Kindiki cionthe cienderete bwega mono. Ugachuba the first term yake Senate, he was the majority leader, athi bwega mono. The second term, atuika deputy speaker of the Senate, athi bwega mono. And next election, last election, atarungama atetheria the current government kuthungira gitini, anenkerwa position ya gutuika CS wa Interior. Na since akunengwa CS ya Interior, nthiguru yetu yabua, crime rate yendama, and he was always stopping kuuma, always kuuma kwanjiria mwanka akiya wapishwa atuika the Deputy President of the Republic of Kenya, aturage number one. Kwogu from his record, apart kinya tutakwaria mantu ma mabuku, i muntu umwega, ena utongoria, leadership yake iko very clear. Kwogu nkubura bantu ba Meru, ba Mount Kenya, na the entire country, tugwatireni Professor Kithure Kindiki, na tuhakikishe he is a very serious uniting factor in terms of the country. Na Meru, nkubwira kanyere kainagu mwene. Kanyere kainagu mwene, kwogu uyu mwana wetu ikitharimo, tuhakikishe tukumugwatira na inya, tuhakikishe njira cionthe ire tumwige marombani, nontu i wendo bwa Murungu kumunenkera position yenu, nontu na mbereni yari ya Professor Kithure Kindiki.